Naar een nieuwe aflevering van Flashbacks. Dit is de vijfde al. En vandaag zit ik met niemand minder dan Dibo D, oftewel Dibo Doran. Dibo. Hey brother. Kitty. Wat is rustig? Nog steeds, nog steeds. Ja. En Kitty, Mike. Hallo, allemaal. Dibo, we maken 5 portret van je. Yes. Pero promé ku nos bai riba 5 portretnan, splika mi den kortiku ken ta Dibo Doran. Bon, mi ta un, un, mi bisa aki, un artista ku ta kere masha hopi mes den, den tur loke ta di nos, tur lokual ku ta di nos pais tambe. Mi ta sigur un, un artista ku ta pensa semper den engrandesé tur lokual ku ta ku ta djaki nan. Sa kon? Dus pa mi esei ta super importante den den ami komo komo artista. Bo sa si un un kos super importante einan. Dus ora mi ta komponé tambe mi ta sa komo komo dus kompositor, produktor, mi ta band leader di One Flow. Dus aparte di esei un otro hobby tambe Ku ta e parti di impersonator ku mi ta si tur djasabra na radio algun aña kaba. Dus basta diversifiká pero tòg manera mi bisa bo semper ku énfasis riba tur lokual ku ta di nos. Dus purba eksportá mas tantu lokual ku ta di Kòrsou. Duidelijk, duidelijk. Nos ta bai kuminsá ku e portretnan i e promé ku mi ke pa bo splika mi kiko nos tin ku mira akinan i dikon e portret aki. Bon, bo sa Eigenlijk, e portret ei, e portret ei ta dia mi a kanta tumba, mi a kanta tumba hubenil, anto ta un portret ku mi ta haña hopi pret dor di mi ekspreshon di kara ku mi tin einan. Juist, ja. Pasá ku e tumba tabata yama pika pika, òf e tumba yama pika pika, mi a sali rei tumba hubenil kuné, anto ta algu ku Ta memorabel. Bo sa kon Dios mi ta mi ta kòrda manera ta yera el a pasa dus bai nou nos papiando di. Kuantu aña bo ta tin aki nan? Mi ta tin diesun aña ku men nos papiando di amo na bai un sigur un binti aña pasá maybe ya yes. Anto ku kuantu aña bo kuminsá kanta eindelijk promé promé ku nos bai tumba? Bo a kuminsá kanta ku kuater aña. Ku kuater aña abo? Bo a kuminsá kanta ku kuater aña. Den kor di skol eigenlijk. Anto despues di ei mi a switch over un rato pa bai mas instrument. Juist. Sea, mi a toka mas tantu instrument. Despues mi a toka piano hopi largu ainda mi ta praktika esei, pero komo kantante tambe mi a sigui desaroyá e parti. Anto bo promé tumba esei tabata ku kuantu aña? Esun aki dus, e potret aki ta promé bia ku mi kanta tumba hubenil, anto tumba grandi mi promé bia ku mi a bai komo kantante mi ta tin dies ocho aña. Shete aña despues. Yes. Ok. Anto ya, souiso kantamento ta bini di kas serka bo? Si, ke men mi ta bini di di famianan parti mi tata ta hopi musikal, dus mi mi opa Betty Doran, ke en pas deskanse ta Un kompositor tambe, eskritor, dus e tin, el a skibi diferente buki, el a skibi diferente poema. Mi tata, mi ta kere no ta un hende deskonosí atòl den e mundu di muzik. Mi tionan, Lèlè, por ehèmpel, Rasta Lè, mi tio tambe kantante, Mercedonan ta mi tanchi tambe, el a el a funda e grupo di mucha, e kor di mucha Pumpulunchi, ku ta hopi artista a bini for di e e kuna ei tambe. Dus mi por menshoná nòmbernan manera Kushans, Kushani Today, bo tin Danny Yanga, bo tambe por faci nan, Ivanhoe Willems tambe pasa den Pumpulunchi, Angelique Klooster, dus ta nòmbernan ku af toen de tijd ami mes no mi no por a duna ellos, mi ta hopi chikí, pero despues bo sa, ora bo ta lanta bo ta mira tur e nòmbernan. Esei tambe ta hasi kon importante ta ku si bo bo sa bo kuminsá fo'i chikí, bo train, bo sa tur kos ta posibel basta bo ke. Awor bo papia tokante di dje kaba, segun e potret aki bo ta pone riba dje. Si, esei ta na momento ku mi a gana tuma anto mi tata a mi tata a subi riba esenario, mi ta mira e bo sa manera e orguyo Den su cara einan. Papiando di esei, mi ta kere ya bo, abo no mester splika esei mas eigenlijk, pero kiko bo tata ta nifiká pa bo? Bo sa, mi tata ta, Pa mi tata pa ami ta un dje ehempelnan mas grandi di trendsetters localmente. Entonces el a crea un, bo pone un, un, el a crea un cultura musical, no mi mes. Dus, of cu e na cabeza hunto cu cu defunto Uti Gregorio, mas musiconan di Gio tur na tey, Nan a crea un cultura musical. Dus ainda, dus e sistema di toca e ritmo combina, e road fire, e ta ritmo combina como ta subi su tempo. E sistema di toca tumba, dus influencia cu nan a trece tambe, desaroyo cu nan a trece den tumba, dus ta algo super great pa mi por por, osea, anto ya, mi no ta. Kon mi sa bo? Mi no ke persona manera bo sa kos bo ta bai manera papia of kon so ki kos pero mi ta mi ta mira gewoon puro wòki for di ey si ami komo un artista tin ku mira un hende kiko el a hasi pa mi mi tin mas idolo lokal logis mi hopi Pero esaki ta un extra pasobra ta bo tata tambe. Ta un extra pasobra ta mi tata which Mi por bisa bo ta bon y tin su parti bon y tin su parti menos bon pa ami tambe. Como yu di un hende cu un nomber grandi asina bo so. Tur mi trabounan ora ta bira triple of cuatro bes mas duro. Anto tin mas critic tambe riba bo mi ta kere. 10,000 be. Osa, dus toevallig ayer mi ta papia koe cu mi rumannan, dus Tito, Bucheltri, etcetera. Anto wechi tin bes bo no ke ta den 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 publicidad por ejemplo mi ruman muhe mas grandi nos mi tin un ruman mas grandi ku mi dice no ta esun ku pasá e no no ke no gusta publicidad e tòl bo ta haña manera ey bo sa kiko pasá mi no ke ta parti dje koi anto ta yu di un hende ku bo sa ku un trayektoria asina ku un nòmber asina e ta hasi hopi difisil bo sa ku ah pasobra ta yu djibi no ta bai fásil si mi no Tabata yu djibi, e kos lo por tabata mas fásil pa mi. Toch si? Ja. Pasobra e tin e tin hopi preshon. Dus ègt tur hende ta proba ku si bo mester siña min bon ama mi yu djibi. Òf tur hende ta sali kompará bo ku djibi. Ey, bo bin tuma no, bo tambe tin ku hasié manera djibi hasié. Bo por tin Un òf dos voorbeeld pa mi di esei? Dus kiko lo por a bai un tiki mas fásil òf no? Wak, un voorbeeld, nos ta den temporada di karnaval, tumba. Mi a sali, mi a bai festival di tumba. Mi a partisipá, a dura mi nuebe aña di kantamentu partisipá promé ku mi a gana. Mi a kai den un streak di promé finalista. Awor it's not about mi ta sa mi ta kis pa mi bai mi kasa mi sali promé finalista. Tin hurado ta disidí ken ta gana i ken no ta gana. Anto op gegeven moment na momento e di tres be mi ta para trae otro ku mi a sali promé finalista di kuater be a kuminsá si pasobra di UGB a sali promé finalista. Awor no ta pasobra di UGB la pèrdè no, pasobra di UGB a sali promé finalista. Esei kaminda ta oranan largu bo ta dediká hinka hopi tempu anto pasobra anto p'esei bo ta really ke si ta si ta pasobra di UGB dikon UGB la kami gana den promé ku bo partisipá. Bo komprendé? Entonces ta ehèmpelnan ku mi ta bisa e e guys really Anto ya, ta un pensamentu di hende, anto bo no tin ne den bo man, bo kontrolá ki hende ta pensa nunka di bo. Bo hende sa ken bo ta, pero tiki hende konosé bo. Ora bo tende tipo di kosnan, kon bo ta aktua òf kon kon bo ta tum'é na bo? Osea, mas mas yòn, kere mi ku lo mi tuma tempu skibi kiko ta. Òf osea, si mi mira, no, ke kos ku bo ta papia aki, òf mi ta bai Facebook. Purba defende awor aki mi ta manera like ey no ni manda con nan pa mi pasobra mi no ta interesa. Osea con tur hende tin hende cu ta gusta locual cu bo ta haci kere mi e fanaticonan tambe di no ta gusta locual cu bo ta haci fanaticonan ta nan ta tene bo skerpi. Osea Por ta nan ta tene bo mas mes. Juist nan ta tene bo skerpi y ami sigur tun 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 hende den tur cos cu mi ta haci mi ta asina dus mi ta hopi autocritico dus mi no ta mi no ta conformista tòg pa ami semper por mihó mi no tin problema nunca cu train hopi mi no tin problema nunca cu practica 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 dus esey pa ami segun mi ta e yabi mas grandi di exito gewoon practice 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 keda train keda di focus riba loke bo ta haci anto ora ey bo ta mira e resultado inmediato. Nos ta bai pa e di tres potret. Kier bai pa ses. Mama. Yeah. Eigenlijk mi mester a bai pa seki prome, no? Bo sa, nan no pasa por nada. Nan no pasa por nada. E ta bon ku no seki kinan awor aki. Pa, mi, mi a bini for di, di un kas di un famia divorsiá. Dus, Mi mama ku mi tata, dus mi no biba nunka ku mi tata den kas. Weet je, dus no semper nos tin kontakto si, no biba no ta. Mi mama, mi mes ta hende ku te alantá bo ta biba kuné den kas, dus bo sa bo konekshon kuné tambe ta iets anders. Eigenlijk e e konsehonan tambe ku mi ta haña hopi be pa ey pero hasi tal i tal òf tende no wòri pa tal i tal i tal òf bo sa hende di tende bai pa lokual ku bo ke anto bo sa bo bo pèrdè mundu un kaba sa bon. Tur esei nan bini mama. Si. Awor mi tata ta esun ku ta manera wak bo hasi bo si bo tende si bo ke hasi un kos hasi e bon òf lege pa anto mi mama ta esun van ey Keda praktiká, keda kiko, ey bam, bo por, bam, bam. Bo sa tambe, ey kita e preshon efi riba bo, ora tur hende bo ta anto, bam. Bo sa ta, bo sa e ta purba koe mas tantu e lado humano tambe den den ami òf den nos tur anto, zeg maar. Dus, wes i lomba, mincha, mi ta bisa semper, un muhé kurpa chikit pero ku un alma, ku un kurason asina grandi. Ku palabra e mi no ta splika un hende kuantu e sosten di mi mama ku mi papa den mi karera no. Nan mi ta puntra bo, bo tata kasi sigur ta hopi bezig ku bo musiknan òf lo bo hiba musik p'e? Kon ta para ku bo mama? E tambe tin. Komo lama, mi ta lege skucha semper, pasobra e ta esun ku ta tende ku orea di públiko. E ta bisa mi, mi ta komprendé. Òf ke bo ke bisa kuné? Bo sa? Sí. Anto hopi be manera mi tata tambe a a su su pensamentu ta ta semper di no hasi e bo mes. Por ehempel dia mi bai tuma prome be, no, mi di kuné tata ta traha tuma pa mi, mi di kuné bo por skibi tòg traha bo pa bo mes. Due pero dikon? Dikon pasobra si mi yuda bo ki dia bo ta siña. Juist. Si mi duna be, si mi kowe ku mi ni kende bo bo guli so bo ta guli. Ki dia bo ta kushina bo mes e ora ei? Bo komprende? Dus ta algu tambe ku Mi ta guard'é masha hopi mes. Bo sa kon? Anto mi mama semper su conseho nan tende, e hopi kere den bo mes, e ta bon. Pamp'é, no duda. Duda ta, duda ta e e enemigo mas grandi di tur hende, bro. Juist. Anto, ya, bo a bisa kaba ba na, ba lanta den un kas kibrá, laga nos bisa asina. Pero kon esei a bai ku un tata ku ta basta konosí i bo mama i abo mes ta birando konosí? No, no fásil fásil. Bo sa, no fásil. Wak, ora ku Kòrsou ta, Kòrsou ta, Kòrsou ta un isla asina chikitu, hopi bes tur kos ta parse asina serka, no? Tur kos ta sinti serka. Dus, te asta na skol Por ta bo tata ta topi ku. Dus tur no tei ku ami ta bai skol, dus bo tabata na basisschool, tur no tei pronkambio bijvoorbeeld ta rekete popular. Anto te asta un meneer di skol ta bisa, bo tata nan aki ta bin ku mal influensha riba mucha, òf bo tata nan aki ta toka koi loko laga e muchanan kiko kiko. Ya men, op gegeven moment nan no ta wak ami komo alumno, nan ta wak ami komo e guy por ta ku nan no ta fanatik di dje òf nan ta haña ku su muzik ta influensha e mucha malu òf ku su programa di televishon ta mal influensha e komunidat. Dus ta otro kos ku bo tin ku deal ku es. Wanneer mi a bisa den un entrevista ku mi ta bai skol ku un tas pisá, ora mi yega ku rai skol e tas bira tres bes mas pisá. Pasobra mi tin un karga buki i mi tin un karga rosea. Tambe tin mi tin un karga kritika di un kos ku ami no tin nada ke ber kuné tampoko. Kon bo ta kere hobennan djawendia tin ku bai om ku e situashonnan ei? Ku tambe ta den men sapato ku. Bo sa, si mi por konsehá tur hende un kos, òf bo sa, mi bo ta bisa den e mesun posishon, den e sapato, si mi por konsehá algu djis sa ku fama ta algu, e ta, fama ta manera bientu. Pues no laga nada drai rondó di di fama, no laga nada drai rondó di di hai popularidat, no, no laga e drai, pasobra si bo bai bai biba pa esei eigenlijk bo no tin nada. Pasobra e por ta un kos adiktivo tambe. E por ta un kos ku mi ta no, mi tin ku buska atenshon henter dia pa mi hende, mi tin ku hasi mi tin ku hasi. Kiamen, mi por komprende un trabou op e moment, pero no lubida riba e lado humano. No lubida ku e persona ei, ora e no tin e mic ei, eigenlijk e ta un hende meskos ku bo. Kiamen, e tin dia bon, e por tin dia malu, e por tin dia ku e ta kontento, e por tin dia ku un kos a pas'é, e tin un, kiamen, kòrda e lado humano di tur hende i esunnan ku ta den e posishon di, ey, boso a tin ki konosí òf whatever. No laga pa esei ta e kos prinsipal ku nos a buska, no. Lokual ku a duna bo e fama ta esei ta kos mas importante ku bo tin ku konservá. No konservá fama. Fama ta bin, fama ta bai. Tur hende por bira fama. Tur hende por bira fama. Tur hende òf tur kos, whatever ku bo hasi awendia ku ret sosial pió atrobe. Tur kos, tur hende por bira fama, pero no laga e fama ta e kos mas importante. No laga pa esei ta komo importante, laga pa e e esensia di lokual ku bo ta hasi ta e kos mas importante. Ey, si ta muzik bo ta hasi, esei ta komo importante pa bo no e fama. No hasi e muzik pa e fama, hasi e muzik pa e muzik ta bon, pa e muzik por yega. Bo comprende? I pasobra bo gust'é. I pasobra bo gust'é. I no dependiendo di, ey, mi ta bira fama, anto no. Kere mi, bo bo por yega, e spiritu di fama bo bo por yega. Manera ta bisa, sèn ku fama, spiritu ta hopi duru, ora bo kore tres nan, bo ta pèrdè, nan a kore mas duru ku bo. Digo, nos ta bai pa e di kuater potrèt. I esaki mi ta kere mi ta bira dos kos sigur. Ja, bon sea. Ku ta nifiká hopi pa. Yes. Um, akinan un potret kaminda ku nos a bai toka na Santo Domingo, den Teatro Nacional na Santo Domingo, ami ku Randall Carson, Muzik Sin Barera. Dikon a pone potret aki? Paso, um, e manera aki, mara ki tende un aki, mi meneer. Ah, el a nifiká hopi musikalmente den mi karera, el a laga mi konosé un otro un parti di muzik ku nos a hopi ben nos ta manera, nos nos ta lubidá mi riba dje. Es un parti di muzik mas mas kontemporáneo, un parti di muzik kaminda ku eigenlijk no ta limitá bo mes di skibi e kos di mas profundo ku bo ke skibi, e kos di mas bunito ku bo ke skibi, sin limitá bo mes na género, sin limitá mi mes na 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 letra, melodia, whatever it is. I mean, e proyekto Muzik Sin Barera ku ami ku Randall a hasi a laga mi konosé kamindanan ku E otro un parti di muzik no por a laga mi konosé. Anto, papiando di esei, primer bo ta dal un stap for di bo comfort zone, anto bo ta bo sa mundu ta habri, no ku un porta, mundu ta habri pa bo. Aparte di Santo Domingo nos a presenta diferente kaminda mas, a yega huntu ku Randall na North Sea Jazz na Hulanda. Nos a toca riba un di e escenarionan mas grandi di festival. Nos a yega na Colombia, nos a toca Festival Dias Latinos tambe. Dus diferente proyecto internacional, nos ta Muziek Sin Barera, Willemstad tin a nos a saca. UNESCO a declar'é e cancion oficial pa representa Willemstad riba World Heritage List, ke men lista di patrimonio nacional. Willemstad ta riba e lista i e cantica a bira e cantica internacionalmente pa representa Kòrsou, su centro di ciudad. Dus e cosnan hopi bunita i danki na Rene cu nos conoce artistanan super Con nos nan contact mes a yega na otro? Facebook. Randall Randall manda un message pa mi riba Facebook, anto ami na muziek school, nan a mustra nos un les di manera, ey, e guy aki ta Randall Corsen, e guy gana Edison Award, mi prome yu persona ku gana Edison Award, un laga, nos a dun kop super big, men duna tijd, bo sa kon, nos manda, ey, bo sa un dje, un di nos idolonan, bo sa kon, guy na yu Kòrsou ku a skòp e ver na Hulanda, toka mitar mundu, bo sa kon, bo ta manda, ey, ey. Anto na momento ku aña e message aki di Randall, aña 2016 mi ta kòrda ku proyekto di MCB shen aña mi ta wende mama, mama sa ken a message mi? No, ken? Mama, wak aki Randall Corsen. Mama sa, ey, no, mi konosé bro. Kon mama ke men? Kiko? Bo sa ku mi ta wende tur excited, bo sa, anto for di despues di nan nos a traha huntu diferente proyekto. Ku diferente artista tambe, Rich Peter, Mary Craig, Fernel Saturnino tambe, un di nos grandinan musiko lokal ku por sierto a gana Grammy tambe, Fernel Saturnino. Nos si no mi por menshoná yende mas, Jerry Calmans tambe nos ta trata, Rafael Antoine, Iselin Calister, Tania Cross, Yuharia tambe, dus hopi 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 gran kantante i artistanan tantu lokal òf esunnan ku ta bibando afó. Great, great, great experiencia mes di por conoce un otro mundo musical, anto tambe para pa locual cu ami como artista ta gusta hopi cu nan curba, ey, nan trece cos di music y pafó tambe. E di dos cos cu tin hopi invloed mi ta kere den bo bida of cu ta nifica hopi pa bo ta e cos cu bo san tene, cual ta e bandera di Corsou. Ba menshona kaba den bo introdukshon eigenlijk, pero kiko Kòrsou ta nifiká pa bo? Bo sa brother, e lugá aki ta, e lugá aki ta inkreibel. Kòrsou, Kòrsou su, Kòrsou su vibe mes, wak, bo ta bai afó bin bèk. Bo ta biba afó. Ah, mi a bisa no, bo biba afó. Ora bo yega, bo yega na airport mes ke porta e abri, bo ta sinti un feeling ku bo ta sinti un koko bo no por splika un hende ku palabra kiko ta. Anto e koe Kòrsou tin. Si Kòrsou ke Kòrsou por un kos, no ta eksistí un koko Kòrsou ke hasi ku Kòrsou no por hasi òf a hasi. Mi por pone pone riba tur tereno, sea musikal, deportivo, whatever ku nos ke nos por hasi bon. Ke ora bo mira kon e lugar aki por selebrá un un temporada di karnaval, kon nos por selebrá te hasta un temporada di seú den kuaresma, tur kos ta bira un kos. Men pa tur kos tin un kos. December no papia mes asina, ey zomer a bini, tur hende ta sende unda ke men henter ai ta zomer akinan pero ya no juli, juni tur hende ta sende ke men di un manera of otro e lugar aki tin un e tin un cultura, e tin un ambiente, e tin un carisma. Bo sa con cu un hende bo tin cu bibe, un hende bisa bo tin cu feel it for yourself, ta manera CTB ta bisa bo, bo comprende. Anto Kòrsou su historia ta increiblemente rico. Anto no tin nada mas ku ami di deseá komo artista ta pa nos wantá mas patriótiko i orguyoso di loke nos tin. Pa un isla chikí manera nos ta aki tambe, Kòrsou tin hopi talento. Kon bo ta kere esei? Dikon? Na mi puntra bo siñor dikon, anto si, pa un isla chikí kon Kòrsou por ta tin hopi talento si? Na mi puntra bo siñor. Pasobra nos ta hopi bon. Nos ta bon e e e sea nos ta bon den tur kos, mi brother. Keremi, nos ta bon, nos ta hopi bon, nos ta komo un isla bendishoná, anto hopi bes nos ta mir'é. Tur lugar ki nan bo nan nunka mi no ta perfecto, pero ora ku nos kuminsa pone lus positivo riba tur kos un tiki, bo ta mira kon henter e Mentalidad di ban krak, ban critica, ban e p'e ta cambia. Pasobra nos por, nos tin. Nos por, nos tin, pero no hopi bes nos no ta aprecia. Hopi bes nos ta aprecia, nos ke kik, nos ke reclama, nos ke mane, bo sa? No no ta satisfecho, mi no bisa ku nos mester ta conformista, no, pero nos mester ta satisfecho ku loke nos tin. Nos mester ta konsiente tambe di kiko nos por drecha. No kritik'é so si bo no ta kla pa drech'é. Drech'é no! Ban drecha! Tito. Nos ta bai p'e di sinku ku tres di. Yes. E ta di bebe. Yes. Angela. Yes. Kiko nos por mira akinan? Aki nos ta mira aña 2019, Kòrsou den su gloria. Kiko sa identifiká pa bo? Bo sa? Na momento ku mi a gana tumba, a pasa den mi kabes masha hopi bon. Un di e promé ku nan ta ku bo no ta haña loke bo ke ora bo ke. Esei ta un di nan. Esei tin te maka ku e otro biaha ku a bira promé finalista. A dura mi dies aña. Bo no ta haña loke bo ke ora bo ke. No ta ora bo ke bo ta haña loke bo ke, no. Tin kos ta yega na e momento ku nan mester yega. Por ta si no sali den un video mi ta den diesocho aña kon lo mi a balorá e bo sa awor aki ke mi tin un proseso ke mi un kaminda mi mester a kana pa mi yega bo sa bo tin ku kai perseveransia kilo mi a siña di perseveransia awor aki mi por papia hopi fásil pero den e proseso dje koe kere mi no ta fásil mi a yega gana mihó letra mihó melodia tumba original mihó areglo pèrdè festival di tumba. Dana tur criterio perdé. Osea, e no ta definí ku mi ta bon òf no. Pero na e momento e por ta ya e hurado a diku no, òf e públiko a diku bo sa nèt ni. No definí, no nifiká ku ey no, bo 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 ta un failure, no. Pasobra bo ta un guy ku un winner ta un loser ku a keda puru hopi be. Bisando esei, ayer mi a tene un pregunta hopi nèchi, òf nan tabata papia tokante dje, Bo ta preferá di gana tumba den Festival Center òf den kaya? E e? Wak un traha. Bo sa, mi mak mei ku dos. Ya. Mi mak amigo dos. Wak, gana tumba den Festival Center semper te te sei te kos. O e otro por ta un premio consuelo. Juist. Como di papia, bo sa, ma gana den kaya, leuk. Pero, bo sa kon e historia de e guy ku gana den Festival Center, esun ku gana den Festival Center. Pero semper tòg gana den Festival Center ta e meta principal. Kòrsou ta den gloria. Pa esunnan ku no konosé e tumba ei, kiko bo a kanta di dje? Lokual mi a kanta di dje ta ku ora karnaval yega nos olbida tur kos. Un dei, 2019 ta ta temporada nan tiki turbulento, bla bla bla. Mi di okey, nan a bin un tema tin kontroversial pero tòg kuminsá aki mi por splika, anto mi por splik'é bon spliká tambe. Nos a di su gloria, ruman Jeremy, bo por, nos por ta meimei luna, mi no sa ku nos a sier tur djopente yena asina. Men, wak, karnaval ta kiko a kaya rant, rant si, tur, tur hende ta lubida problema. Esei no splika den tuma, nan ta pasando, nan ta pasando, sinti euforia ku sa di su gloria. Mi tin proclamá e aña aki pa Isla Solo ta den gloria. Mi mester di bo granito i nos tur hende pa nos marca e historia. Ruman, ta ora di compartí. Manera un gran famia nos ta conviví. Tur hende ta olbidá tur cos. Carnaval si tin un poder pa uni e pueblo aki. Bieunan ta bisa cu pasenshi un dia lo bo gana gloria. Lo bin un ola positivo, keremi, nos ta rumbo pa victoria. Tumba lo zona kibra tur kadena di tenshon. Krese un alegria den nos tur su kurason. Loke a spanta nos un ratu, a yama yo i benta un kantu, paso tòg nos a sa di demostrá ku asta den tormenta nos por nabegá. Si Dios ta ku nos, ken por ta kontra nos, ruman? Ban biba gloria di alegria i fantasia Awo awo, paso karnaval por pone nos den gloria. I asi nos ku nos den gloria. Ami ku bo kuné, awo tur hende ban kanta. Esei e ta. Deep. E ta deep tambe. Despues, despues di esaki, bo a bai un aña mas. Anto despues bo a haña dos aña di pausa komplet, anto bo a tuma un mas. Dikon? Paso mi ta tin message. Mi ta tin message, mi ta tin gana di wak tumba pafó. Fecha promé be ku mi por a partisipá na tumba, no komo kantante, komo pianista. Den dia moto na tei bòshi ke bai bo tabata wak pa trèk. Pasobra mi kòrda mi, a subi stage di tumba tokando ku kiko, dieseis aña òf diesinku, dieseis aña, piano dos be òf tres be, ku Ijair Monte kantando. Icho. Studio ta muchu muchu muchu. Temporada si kaba cerca men medio parti skol tweede klas derde di banda no. Um, nunca mi no a para wak un mucha Yeah. Anto mi ta tin mester di e momento ei pa mi mes, bo sa, pa mi para den público aki, pa mi wak ke público aki ta sinti. Kiko bo mira otro den público ku bo no ta mira riba stage? Remarkabel ta ku mi no sa ando mi no bon ku papia kos aki, mi no komprende mi no kere mi no por kere si papia. Mi ta pone mi mes si nos a sali kaba un kos aki bèk. Nos ta ban festival di tumba pa nos gosa di tumba di bèrdat. Ma mak mei ta men na aña 2000 kiko djesun ku mi a kanta man komo gai chikimit ainda tumba ta ta kontagioso. Ta men tur hende ta baila tur tumba. Awor sowieso bo ta mira e verschil si den e tumbanan favorito posibel finalista ganadónan bo ta mir'é obviously. Pero tur hende ku kanta bo ta tur hende ta riba kòke ainda. Anto remarkabel tabata aña pasá ku mi a para for mi ta puntra ey nos ta ban tumba pa gosa. También queremos lo paga cuando siempre sa cuando siempre pa ir a casa mi padre pero pa para man cruza nos wan tuma pa goza di berdad que men tuma te pa gozo no hay un rato atrás ban goza ban ban gewoon ban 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 gosa, ban biba e temporada ke ta pasa liye. Pero bo ta Pa kere kon si. ora e pasa nos ke pleita tambe. Esun si, e otro no, esei si a gana, ami ta esun, paso ken, paso kiko, no. Tur hende ta ora tur. Temporada di goso. Bo ta kere esei ta tumba so? Paso ku mi wak e fiestanan, bai vergelijk e fiestanan di awe ku laga nos bisa fasad tijd. Eh, bon, juist tambe, tambe kemen, bo tin un bon punto. So mi ta mira tambe den e fiestanan aktual ku hendenan ta sende fiesta kaba pator, hendenan ta bir sende kuater pa kuater, fiesta kaba kator tambe. Kon ruman ta kai? Mi ta fai ku no lo tabata para ei. Sende no gosa. Baila si bo tin ku baila, baila ku bo. Ta pa paga, anke no paga pa bo. Mi di unes ku nan a rimi pasobra mi ta baila, mi ta gosa. Gosa ku bon, hasi bo kos, e bida ta di bo. E bida ta di bo. Kon bo ta kere esei a kambia? Dikon? No sa. Mi ta kere por ta un tiki e miedu di kiko ta ku bo pasa bo bai viral i tambe un tiki kende kende un tiki esun bo sa tambe bo sa tene manera hopi mas konservativo yeli ye un video bo sali bai bo sa studiando di manera di mas esei por ta un di motivo nan mi ta kere direktamente. Nan ta bisa fiesta nan a bira manera concert pero no ta tur tampoco ami ta haña. No no ta tur no ta tur. Ah bo tin ku purba konserva e kosnan ku ta great ku nan ta tin importante. Esei bo tin ku ègt purba no no pèrdè bo esensia di nada. Sa laga tumba keda festival di tumba, laga karnaval keda festival di tumba, laga karnaval keda karnaval. Bo sa kame abo asi no makina bo tin un par di dia bo tin un karnaval tambe ta tur hende kanta riba ok un dos un dos un dos un dos nos ta yega te awa sa ora nos ke bula baila nan ta reklama ku marcha kaba no gosa ku nan disfruta di gosa no den tur sentido den tur ambiente den tur kos. Pero bo no ta sinti esei riba stage, riba podium bo no ta sinti esei of dor ku bo mes ta den bo hype e ta otro? E ta otro. E ta otro. Ora bo ta pará riba stage ei bo bista mes pa ku e públiko ta un otro kos. Ora bo ta den e públiko keremi ku e públiko e ta kontagiá bo. E ta kontagiá bo. Kamen si un hende kuminsá grita riba esei tur hende grita. Juist. Tambe tur un hopi great ku mi mira kon e tumba ta connect tur hende. Kamen si tambe tur un dje kon bon kon a para wak den públiko mane ey e e. Osea bo ta mira duidelijk kon e públiko ta konektá. Nan ta nan ta bira un. Nan ta bira un den momento ei fana oh sendé oh ah. Juist. Pero tambe si ku mi por a mira kon e ambiente mane baha pa durante di festival tambe un fact. Tambe puntra bo por ta un pregunta sa bo ta ke tumba nan a cambia tambe? Si, tumba cambia. Positief, negatief? Osea mi no ta un hende ku ta anti cambio. Mi no ta un hende anti cambio, pero mi ta un hende si ku mi ta kere nos no mester perde esencia di nada si. Sa bo? Cambia te caminda por. E wiel ta igual. E auto ta e auto ta kore. No cambi'é pa bo no perde algo ku mi binti un kos kultural e ta dus tin sierto konan ku bo mester konservá. Sí, bo tin ku konservá sierto konan pero mi no ta un hende anti kambio. Mi mes a forma parti di e kambio ei ku bini ku tumba ku koro ku den ke ku kiko. Tin hende riba hende nan ki ta tumba manera nan yama e tur di bochincha pero ama enjoy e. Ama enjoy e masha hopi mes. E tumba di e aña aki ku bo ta bai bin kuné, ki e tipo ta? Bo tin Kòrsou kompleto konektá. Esei ta nifiká pa bo? Bo ya, eigenlijk ta duidelijk. Sí, eh? Mi ta kere. Da mi wak si bo si bo sa. Bo tin Kòrsou kompleto konektá. Bo ta papia di karnaval e ora. Min of meer, tambe, sí. Mi ta kere. Sea. Mi gusta filosofia ku mi letranan. Tur ora, tur ora den bo man. Telefon. Agaya, pa bo yama bo ruman. Pero, hasta bula ba den kaya kuné. Pa komuniká. Ya to. Pero ratu ratu mi un blog. So tu menos ta kai deep den dje tan. Mi bo bai sigui papia na su. Hola, ke e grabashon aki pasa prome ku tumba. Dibo, Mi brother. tu no na un par di palabra hoy kaba. Awor ke tin par di hoben sinta pa wak i nan mester un palabra pa sigui ku loke nan ke hasi. Kiko bo tin di bisa? No laga nada stroba bo di logra loke bo ke. Anto sa tambe ku no ta tur kos ta yega na e momento ku abo ke, pero si yega na e momento korekto si, ta yega na e momento ku tin ku yega. Sa kuando keda pusha, keda pusha, ban ta patriotiko tambe, esei tambe ta un kos ku mi ta keda boga p'e eternamente. Anto, sea, si bo no tin pakiko di kibra, yuda. Bai bo. Mi tin un pregunta mas pa bo den nos bida. Mi ke tende bo hoogtepunt den bo kariera, anto mi ke tende bo diepste punt. Mi hoogtepunt, wow, basta. Dan, dan, dan tin, tin un par di momento hopi ku mi ta apresiá. Ban kuminsá na e diepste punt. Diepste punt di mi kariera. Wow. Ami mi sa si mi den en het begin di One Flavors. Begin di One Flavors, dikon? So ta un kon nobo ku bo ta kuminsá ku hende, tur kos nobo tin resistensia. Anto, osea, mi kier a purba hasi algu for di an ta den banda di su tata, tante, i den solo e por a make it. Anto tabata real un momento di ami ku tur e nomber por ta ku bo tin ei start na sero ta men bo ta toka di fusion i yo bin kien ta tur ku bin ta ku ke men ta un proseso di echt un proseso un dje kosnan of un dje lownan di mi karera un tiki resien ku mi por konta ku fasilidat pa mi. Mi ta sa ke ta bai ta dificil, mi ta sa ku ey no ta nada facil. Bo tin un team super young ku bo sa kon ey tur hende tin ku ban ban traha nomber, ban, ban traha. Ki a tene bo e ora na e momento pa bo sigui bai? Mi sa ku mi ta ke, mi sa ku mi ta ke i atrobe team, e team. Ainda bo mene no ruman ban, ban. Nada ke kua yu a nase kore. Kua yu a nase kore. Bo mane ta nos ku nos. Me mon tin yu hende pa abo tra tra yu ban. Si no ban tin ku tra. Tra bo tin ku tra. Anto awor ki ora mi mira e resultado di un sinku aña, tres bia banda di aña, di un sinku aña. Bo sa kon ta e ta ta algu anto e ganamentu di tumba sigur ta un boost pa pa won na e momento ei. Na Hulanda su great di mira bo sa bo ta bayendo wak di tres be kaba nos a bai tur tres be fiesta nos sold out den aña pasa den menos ku tres luna nos a bai dus bo ta mira e asistencia ku e e sosten ku bo ta haña bo sa anto ku e ta priceless bo mira bo e e mi meta parti mi amo e tur e e asina aki bo sa e banda ku ta toka pa binti hende esaki ta toka anto wak di bo bo sa bo tin algu ku Bo por ta proud di dje i e team tambe ta proud di lokual ku nan bin ta hasi. Pasobra no ta un trabou individual, no ta di bo ta won, no. Ta One Flavors ta won. Nan ta aporte ku trabou di tur hende ta hasi won loke won ta. No di bo ta won. Ta no di bo, no. Tur hende a hasi won won. Tur miembro. Ke hasi esunnan ku no tei mas awe nan tur a yuda pone un bloki pa e kas bo ta traha. Di bo hoogtepunt ta wòrdu? Mi hoogtepunt? Of un di nan? Un di nan ta ku mi a logra yega Nochi Jazz. Ku ta e podium of e festival enkele mas grandi na un di esun mas grandi di Europa, esun mas grandi di Hulanda. Mi a para kanta, semper mi ta tin prijs wanneer e festival center prome, e ocho mil hende, nueve mil hende. Te ora ku bo yega kanta dilanti 20 mil hende, enton ku bo ta mira kabes, bo kabes no ta kaba. Enton ku bo sinti bo dje chiki aki riba un stage. Pero un feeling hopi great anto ku mi por a toka kosnan di Kòrsou gewoon. Mi a toka mi tumba gewoon den nochi jazz anto tur hende ta manda laira. Mi sa si nan a komprendé, pero mi ta kere nan sinti esi. Sí, sí, esei ta un di nan sigur ku ta great. Nos presentashon na Colombia tambe pa ami tabata un di e highlightnan di mi karera. Eigenlijk mi kere ser'é awor aki di pero mi a kòrda awor ku bo por imitá hendenan. Aha. Awor aki nos tin manera un mei ora. 45 minuut sintá huntu aki. Bo ta kere bo imitá ami? Osea eigenlijk si si mi si mi si lo mi pone mi mente pa mi imitá bo figura mi wak bo koe awa. Si man, e risico ta e risico por a kapta den liye. Ay, Dibo danki. Danki pa bo tempo ruman. Vooral den e periodo aki ku bo ta bezig ku bo tumba. Pa logra di tra un tiki tempo pa mi to. Pa nos. Eh, éxito ku bo tumba tambe. Ora ku ta bo so a bin sinta kinan ku ta bai tumba mi ta spera bo gane. Ah, mi ta bisa semper may the best one win. Pero danki ku bo bon deseo. Mi ta tum'é, ku palabra. Mi ta tuma bo bon deseo. Osnan tambe of uh, ja. Jullie bedankt voor het kijken. Alle foto's zien jullie sowieso in beeld. Oh ja, unda nan por volg bo? Stalk bo. Sea Instagram Dibo D gewoon D-I-B-O-D. Facebook, zelfde TikTok, Dibo D Official. En ja, nummer telefon si nos no mand'é. Tur hende ne kaba. Ay, like it there kom. Bedankt voor het kijken. Jullie kunnen hem volgen. Vergeet ons ook niet te volgen natuurlijk op YouTube, Insta, Facebook, TikTok, Gebroeders Wolf. En zijn gegevens staan ook in de beschrijving. Ga hem ook volgen. En wie weet als jullie dit kijken is hij al de king, koning van Carnaval 2024. Bedankt voor het kijken. Ciao. CD, gas, vuur. Thanks. Bro. Thanks.